Tripura tabung musalai superstar rok ni musalai amo Bihar rong haing to ka belai ki sitra hage kisi sa mangpli norok blur khaijang nukna amono blur khaya ke sa sa ya tamni bele YouTube ngha kaisa raida tongo jagao hage amo kaisa video viral jak tabuk Tripura wo amte hai superstar musamani hai ke musalai sitra ka musalai kabang mani Tripura wo viral ngi tongo angos kang kaisa Bihar ni program ni video nung mane ajagao police kaisa programo oje program organize khaine rong no sawi tongo o jagao hamyang musajang na ya kaham resabla di program kaham ke khale di sitra musamung khaine ni bagi jeng permission ya nei hage asu mung sitrang je Biharo sitra ka musau nei hage arsa as awareness ri tong kai sitra musamung rong no permission yang tong ke hage chinoro khatebo na singi de tong tebo ketal ke bare rena bagi Bihar hai islam nani bagi engisi tong kisa hage Tripura rogo chini Tiprasa ro kabang ma musajak jeng amte hai program ni video hamya ke musajak ekdom amo sanas motokre hai bukhukbai hage amte hai program ongma bo kami rogongo kami ni boro rong nayo okra nayo chorai nayo sikla sokdrop cherai 14-15 bosor rong nayo hage amono nugui bongni live to mongno bongni langma to mongno bongni thinang to mongno bongni bokoro to hamno belai khena wana ma singsa chini Tiprasa rok amono wanchugi naya ko tabukbo hage takhu bhorok nor komeni bisingti ke sahodi amono tom khlaina nang bondo da khlaina nang amte ki sitra musamung rong no musana ka thik musadi culture no tui musadi nijini culture no te promote khadi kebo nono musamani banda khaya hachi amte ki sitra musamung no le kebo accept khaimiya chini Tiprasa society tebo tolau klagna amo hai musamung rong no chere rong no gui tam surung no borok to tabu culture no khakai culture no siginai culture no surungnai amoni bagai hamya phurunga kai hamya no surungnai kaham phurunga kai kaham no surungnai cherai rok tabo hage belai khewana ma sisi chin Tiprasa rong ni tomo amono kaham no kai surungna sina ye chin Tiprasa ro hamya no mamang surung tongbai siwo chini culture no kai pogi si thangbai kya norok sala chin Tiprasa ni culture program rok musamung rok bo jagao tabu use khlaja bahut kom haisi item song rok mamang musalai tongai besiu tabung boro tong thok sa thok program mo musalai ni chelabai bari bai sitra kai amtei mamang rotok layo tabo item song ne music video rogo musalai mani kobu nyama hai muk thango bu program rogo amtei ke musalai tonglayo tabo chini Tripura bo belai khewana ma sisi chin Tiprasa ni thinang chin Tiprasa rong ni Thuse biang yang okhabao sigango Tiprasa khoroksa padol Tripura mungoi boi butharjaka police rok basi naima thang bedek rok bai haike wanchugui na de amo busukke chini Tiprasa rok ayang boya ngi tongbai amono wanchugna siring amo tabong ni kogya chung Tiprasa rok hanang pinang khlaijang mani yo Tripura hawo agi kebangma sal zora romoibo amti khajaka hne chung khraimano okra chakra rong ni khukte haike wanchuna rengya Tiprasa rok Tiprasa bai Tiprasa no dusman khlai khilayo tai koboni go borong kai yafa khrabai musao tong thokjago omono nugui hage amosu wanchukjangnai kaisa kok Tiprasa rong ni thinang tomongno koboni bosong bai bo chini Tiprasa ro kajangmani thagya musamungo ba asake sitra ke musalayo chini Tiprasa sikli rok tabungni amo family bai thangai naina phana moto ya hasi kami wono hage omono nugui beleke khayogo Tiprasa ro busuke klegi tong ko sago kana kai nas nailia tabuga angamte hai kok sakable o Tiprasa ro musamani sitra kai Tiprasa ro ko sa kayang tomani anasa hamya sanai khoroksa khorongnai komeni bisingte ke hage Tiprasa rok jesukpana manjak sidi khasiya hasi koboni dofa rongga ke amte ke kosto man kakai ulo khasi uithang birman rok ma hakai norok kabang ma hayungni laibuma amte ke birman manai ulo khasi ui borok chasai thangmani amte hai norok kabang ma porimano tai srungmu mano kabang ma amte hai dofa hayungo tongo birman manai ulo chasai thangmani khasi ui chini Tiprasa rok kai jesukpana birman mandi tai chasaya tomani male program kesangma jora phanongthu koloma jora phanongthu ngi tongo amte hai musamung sitra musawnya tonglayo bo aguli tawono phanongthu kamiwo phanongthu kesangma jora khai kami program khlai musalayo wati wayani bagai gawati wamani jora koloma jora ngakai tawan aguli bo khailayo hake kami Tiprasa buma bu pharok samung khlai rang horei busana porinan bagai tawan homani amono kho wachungna ringya khana exam tongphano exam ni bagai kuno porinani ringsirnani kuno atapata kre program ngakai program thangai nailayo among kha Tiprasa rong ni tomung te program nai ajago tongthok jagai o khachir khoglai musalainyani buma bu hani bagai wanchuma kre nijini dofani bagai wanchuma kre
কোনো ফানো ওয়ানচুমা করে হাইছি আজাগানি বিসিংনো Tiprasa rok khoroksa khorong ninggake wancha bai kajak thanga tai ko hake ulokai borong no sajakti ungnai nung sana sabo angje sabai pang kajak tongan an lai bani sha hnai boni lai boni isa hnai bo sapano bo kwbangma Tiprasa rok ni life busung nosto khai tongsai deman Tiprasa rok ni job lena namu jago ST facility ni job lena namu jago hake Tiprasa no le chaja gyabo nijini sakbai thang Tiprasa ange asai mase ST nge asai mase bo ST nge chaja gya non ST bai sikhajago hake nung asak se Tiprasa no chaja gya ST no chaja gya hangkai temani ni bumung sarne mokai nung ST ni bumung sarne status mana musukjak temani nung ST facility ke mana musukjak temani nung ni bumung ke ST ni sarne ma thepa ama hai kwbangma borok tong Tiprasa rok koboni bosong bai kajakai ST facility kai ST facility bai ST ni category ST ni je vacancy bai job klangai job khlai tongkha hake Tiprasa ST rong ni bagai ama chamada klai amo impossible tam himbele Tiprasa ST rok Bharat Sarkar ST rong no teibo kujuk sakao kathu borok teibo develop ungthu tolao klikjak hneise ST facility Bharato rjago haike nung ST was tongnam sungjagya kubuni non ST was thangnam sung hungkai nung tamani bagai nung ST facility ke nana nung ST je kameo tongnai developing ya amorong ni nung facility sai tung nung borno se develop khlayang tongo te khoroksali ni bolne ST job mani thakamu bote he sawi thakamu hake angamsak sainyo video no muthak chinai noro video no sajak like khlai di te channel no subscribe khai di bell icon click khai di jepor katalang video down nongoro notification sokina bagai tinin video amsong noro jotono khulumbai kya hambai